Cela fait maintenant plus d'un an que la chaîne existe et elle ne cesse d'évoluer. Aujourd'hui, pour commencer cette vidéo, on va parler d'une de ces évolutions. Lors de la dernière ouverture Pokémon que j'ai faite, donc les 18 boosters d'Alliance Infaillible du display, j'ai un peu ragé par rapport au fait que sur 18 boosters, je n'ai eu qu'une GX quoi. À partir de là, je me suis dit que ça serait peut-être plutôt fun de changer ma façon de vous saluer. Et à la manière d'un Pokémon Trash et ses Yo les Trashers, ou d'un Wystug et ses Salut les bandits, eh bien j'ai décidé de vous appeler les Rageurs. Yo les Rageurs, on se retrouve aujourd'hui pour l'ouverture d'une Pokébox Escouade, la dernière du trio Duo de Choc avec Ronflex et Evoli GX. Bien évidemment, vous savez ce qu'il y a à l'intérieur. On va plus regarder la carte Full Art, mais aussi ouvrir les boosters. Et accompagné de tout ça, comme d'habitude, nous avons 8 boosters supplémentaires. Cette fois-ci, Alliance Infaillible, puisque je n'ai plus de Duo de Choc. On se retrouve juste après. Donc, voici ce qui vous attend si vous prenez ce coffret. À l'intérieur, vous avez une sublime carte Evoli et Ronflex GX Escouade Full Art. Le dessin est vraiment pas mal, les couleurs sont vraiment chouettes, bien que le Ronflex a été dessiné avec le derrière, on dirait, restons polis. Voilà, si vous prenez ce coffret, ce que vous allez avoir à l'intérieur. Bien, nous allons commencer les ouvertures de boosters. On commence par l'évolution, comme d'habitude. Allez. Alors, 1, 2, 3. Alors là, c'est 3. Je fais un petit focus très rapide, histoire qu'il n'y ait pas de jeu de lumière. Voilà. Ok, c'est parti. Entretien. Tétart. Lien spirituel Dracofeu. Soporifique. Ponyta. Nidoran. Machoc. Caninos. Léviator, et nous avons pour terminer un vieux Staros qui n'est même pas holo ni reverse. On enchaîne avec la tempête céleste. Une, 2, 3, 4. Voilà. Comme d'habitude, c'est à l'envers. Énergie type ténèbres, Apabol, énergie multicolore, Rosabis, oups, Loupio, oups, oh non, j'ai dévoilé la dernière carte, bon c'est pas grave, Medikita, Spoink, Dynavolt, Aragdo, Dynavolt en reverse et bien évidemment Junko. Ok, bon, j'ai vraiment pas fait exprès sur ce coup là. Alors passons au booster Duo de Choc. C'est trop demandé d'avoir une ultra rare là. 1, 2, 3, 4. Énergie type Psy, Lavanville, Nidorino, Perceuse dangereuse, Nidoran, Ambrilex, Psychoquack, Goupix, Scalpion, Dimoclès en reverse et nous avons Noix de Coco d'Alola. Toujours rien donc. Une, 2, 3, 4. Énergie type ténèbres, Aquaquack, Rhumplante, Coconfort, Cosmog, Flamiaou, Tadmorve, Neneuf, Ambrilex, Aspico en reverse et nous avons Tyrannosif en holographique. Ok, bon bah c'était pas si fameux que ça, les boosters qu'il y avait dedans. Nous allons maintenant passer au booster Alliance Infaillible. Alors, c'est parti. Une, 2, 3, 4. Petit focus. Hop, c'est fait. Énergie plante. Nosferatu. Crise d'acier. Matoufeu.
Mystherbe, Carapuce, Tentacool, Galekid, Sabelette, Carapuce en reverse et... Oh, nous avons une Full Art Escouade. Ça a l'air joli ça. Et nous avons Gardevoir et Nymphali. GX Escouade Full Art. Très belle Full Art. Je ne l'avais pas. C'est vraiment cool. Heureusement qu'il y a des boosters comme ça qui rattrapent un petit peu tout. Voilà. Suite. Une, 2, 3, 4. Énergie type ténèbres. Tétarte, Ortide, Dodrio, Fantominus, Sac de nœuds, Mimitos, Ratata, Poissirène, Limonde et nous avons Ama en holographique. Très bien. 4. Énergie type Psy, Boostiflore, Boîte surprise, Matoufeu, Rhinocorne, Caninos, Osley, Riolu, Porygon, Mimitos en reverse et nous avons Melmetal en holographique. Une, 2, 3, 4. Énergie type métal. Appel aux chimères. Capoeira. Scorvol. Fantominus. Très joli. Fantominus. Togepi. Pikachu. Très mignon. Cornèbre. Rhinocorne. Rakayu en reverse. Et nous avons pour terminer Togekiss en holographique. Énergie type fée, stratégie de Major Bob, radar électromagnétique, Mélo, Larvibule, Rakaillou, Flamiaou, Grenousse, Krabagar, Grolem en reverse et nous avons Farfaduvé GX, génial. Ce genre de carte me donne vraiment la pêche. Et tu sais quoi, t'es tellement nul que je vais simplement te mettre dans une pochette. Sans mettre de perfect size sur toi. Énergie type Psy, crise d'acier, piège de Koga, île de poussière, Mystherbe, Carapuce, Tentacool, Galekid, Sabelette, Croix-Porale en holographique. Et nous avons une Full Art Escouade. Et nous avons un magnifique Amphinobie et Zeraora. Oui, non, qu'est-ce que je raconte? Un magnifique Amphinobie et Zeraora GX Full Art. Punaise, mais qu'elle est belle, je l'avais pas celle-là. Je l'avais pas. Hop, on va la mettre sous pochette tout de suite. Voilà. Alors je vais la mettre avec les autres, je les ai enlevés provisoirement pour pouvoir avoir un petit peu plus d'espace. Hop. Un, 2, 3, 4. 4 plutôt, voilà, c'est bon. Énergie type fée. Mince.
Ah, c'est bon. Barrière de métal, Tentacruel, Kata Sensei de l'Ultra Forêt, Douduvé, Abo, Carvana, Flamiaou, un Mélofée, Raichu en reverse, j'adore cette carte. Et nous avons pour terminer un vieux Krabos. Ouais, voilà. Heureusement qu'il y a eu la Raichu juste avant, quoi. Et enfin... dernier booster. 1, 2, 3, 4. Énergie type feu, Capuche furtive, Tiravi, Soudeuse, Togepi, Pikachu, Cornèbre, Rhinocorn, Meltan, Amulette, Féerique, Fée. Et nous avons un enchaînement avec une autre Amphinobi et Zoroark, Escouade GX. J'ai vraiment du mal, Zeraora. J'aime bien ce Pokémon, mais bon. Voilà, donc il s'agit bien de Oh, mais c'est dur. Zoroark. Autant dire, je suis passé chez Soch, quoi. C'est beaucoup plus simple. Voilà, merci, petit booster. Merci le karma. J'ai rattrapé un petit peu tout ce que j'ai raté dans les 18 boosters. Et ce sont des choses des cartes que je n'avais pas forcément eu. Voilà. Et on se retrouve juste après pour faire un point sur tout ça. A tout de suite. Lors de cette ouverture qui a été un petit peu coupée en deux, j'ai eu une urgence tout à l'heure. Nous avons eu un Evoli et Ronflex GX Escouade. Très très jolie carte qui va se faire un plaisir d'aller dans la collection. Léviator holographique, c'est nostalgique tout ça, ça me rappelle les premières cartes que j'ai eues en CM1. Gardevoir et Nymphali GX Full Art que je n'avais pas et que je trouve très jolie. En fait, toutes les escouades Full Art d'Alliance Infaillible sont magnifiques, à vrai dire. Nous avons ensuite Farfaduvé qui lui va se faire un plaisir d'aller en vente sur eBay. On enchaîne avec Amphinobi et Zoroark et non Zeraora GX Escouade. Alors celle-là je l'avais pas et je la trouve vraiment magnifique, une de mes escouades préférées. Et enfin la même mais en version pas full art, qui est très très jolie aussi, je dois l'admettre, et qui vient compléter totalement mes GX Escouade normales. Cette vidéo arrive à son terme, merci de l'avoir suivi jusqu'ici. Vous pouvez retrouver les doubles que je vends sur ma page eBay qui se trouve dans la description, ainsi que mon lien Twitter. Laissez un pouce bleu si vous avez aimé la vidéo, n'hésitez pas à la partager, commenter et abonnez-vous, c'est très important. Quant à moi, je vous retrouve très bientôt pour une prochaine vidéo, portez-vous bien, ciao.